السلام عليكم. L'objectif ديال هاد الفيديو هو نحاولو نعطيو la preuve ديال petit théorème de Fermat اللي كتقول si on prend A un entier non nul et P un nombre premier, alors si A PGCD P égale à 1 implique que A à la puissance P moins 1 congru à 1 modulo P. Alors هاد la preuve غنحاولو نقسموها ل des questions اللي نحاولو نجاوبو على واحد بواحد باش نتوصلو لل résultat. Donc premièrement غناخد انا هاد القضية دي soit A appartient à N étoile وغنعاود ناخد واحد P un nombre premier qui appartient à P. غنحاول montrer que quel que soit K appartient à l'ensemble 1 jusqu'à P-1, P divise CK parmi P. Deuxièmement, نحاول montrer que quel que soit A appartient à N étoile, يعني غنحاول ندير récurrence sur هاد N باش نحاول montrer واحد ال résultat اللي كاين في troisième question. Donc هنا غنحاول montrer que quel que soit A dans N étoile, غنحاول montrer que A plus 1 à la puissance P est congru à A plus à la puissance P plus 1 modulo P. Troisièmement, نحاول montrer que quel que soit A appartient à N étoile, A à la puissance P est congru à A modulo P. ومن بعد غنحاول نستنتج ال résultat ديالي اللي هي si A PGCD P égale 1, alors A à la puissance P moins 1 est congru à 1 modulo P. D'accord. Donc سؤال، كل سؤال هنا كيعاوني باش نخرج اللي تابعو. Alors donc باش نبدا غنحاول نبدا بهادي. D'abord donc غناخد واحد ال K اللي كاين في هاد l'ensemble de 1 jusqu'à P moins 1 وغنحاول ن montrer que P divise CKP. Alors نمشيو نحسبو هاد CKP ونجبدو من هاديك ال P. Alors CKP, c'est P factoriel sur K factoriel fois P moins K factoriel. D'accord. Donc, هاد P factoriel اللي عندي هنا, c'est P fois P moins 1 factoriel. D'accord. هاد K factoriel اللي عندي تحت, c'est K moins 1 factoriel fois K. هاد P moins K يمكن لي نشوفها هكا. يمكن لي نشوفها comme P moins 1 moins K moins 1. D'accord. Donc, هاد CKP égale P sur K fois شنو غيبقى لي؟ هادي اللي هنا هي exactement c'est K moins 1 parmi P moins 1. Donc P fois CKP moins 1, يعني CK moins 1 P moins 1 égale K fois CKP. يعني اش كنلاحظ هنا؟ ان هاد K ملي كتطلع هنا كتولي K fois CKP égale P fois CK moins 1 P moins 1. هاد l'écriture كتعني que P divise K fois CKP. D'accord. Donc هذا résultat مهم. Alors انا بغيت نبين ان P divise CKP, c'est-à-dire ان هاد P و K خاصنا ال PGCD يكون 1 باش ن appliquer le théorème de Gauss ونلقى P divise CKP. Donc حنا عندنا on a que هاد P راها strictement supérieur à K، يعني K ما كتوصلش ل P حيت K تبدا من الواحد وكتسالي في P moins 1. Donc الا كانت K ما كتوصلش ل P و P un nombre premier, alors P PGCDK c'est 1. Donc غنلقاو P divise K fois CKP و P PGCDK égale 1. Alors d'après le théorème de Gauss, غيبقى عندي P divise CKP, comme ça. كنكون جاوبت على première question اللي هو montrer que P divise C carré. Donc شنو الغرض من هذه؟ Alors الغرض من هذه اننا ملي نكونوا كنديفلوبيو هاد a plus 1 à la puissance p اللي هي غنديفلوبيوها بال binôme de Newton، شنو غنلقاو؟ غنلقاو على ان a plus 1 à la puissance p d'après la formule de Newton, c'est la somme de k allant de 0 jusqu'à p de CKP, هي بانت لي CKP فاش a à la puissance k fois 1 à la puissance p moins k. D'accord. مزيان. Donc هنا حنا on sait que هاد p divise CKP. واش toujours p divise CKP؟ لا، الا في الحاله ديال ان هاد k كتبدا من واحد حتى p moins 1. D'accord. Donc هنا خاصني نبدا من واحد ونسالي في p moins 1. Donc شنو غندير؟ غنخرج نعوض zéro. Donc بعدا نبقى شويه هاد la somme, c'est la somme de k de 0 jusqu'à p de CKP fois a à la puissance k. هاد 1 à la puissance p moins k, c'est 1. Donc هادي égale quoi? Égale, لا عوضنا ب 0, c'est C0 parmi p fois a à la puissance 0 plus عوضنا p, c'est CP parmi p a à la puissance p. Donc انتم عوضتوا 0 وعوضت ب p, يبقى لي la somme de k allant de 1 jusqu'à p moins 1 de CKP fois a à la puissance k. مزيان. Alors, c'est quoi C0 parmi p? C'est 1. A à la puissance 0, c'est 1. Allez, CP parmi p, c'est 1 fois a à la puissance p, c'est a à la puissance p. هنا غيبقى لي la somme de k allant de 1 jusqu'à p moins 1 de CKP fois a à la puissance k. Good. Alors, l'objectif, c'est montrer que a plus 1 à la puissance p est congru à a à la puissance p plus 1 modulo p, c'est-à-dire أن هذه كتساوي هذه plus p fois quelque chose، يعني خاص تكون p مضروبه في شي حاجه. Donc هنايا كنلاحظوا على ان a plus 1 à la puissance p هي a à la puissance p plus 1 هي هذه. هاد p اللي عندي هنا غتبان لي من هاد la somme وغنجبدها من هاد ال question الاولاني. Donc انا غادي نمسح هادشي. هنا عندي حنا كنعرفو ان quel que soit k appartient لهاد l'ensemble jusqu'à p moins 1، كنعرفو على ان p divise CKP, c'est-à-dire ان quel que soit k tel p moins 1, CKP congru à 0 modulo p. D'accord. Donc, puisque est congru à 0 modulo p, implique que quel que soit k appartient à 1 jusqu'à p moins 1, إلا شدينا CKP وضربناها في a à la puissance k غتبقى ليا congru à 0 modulo p، حيت كنضرب هنا في a à la puissance k وهنا في a à la puissance k كتبقى 0. كندخلو la somme. Alors, la somme de k allant de 1 jusqu'à p moins 1 de CKP a à la puissance k est congru à la somme des 0, c'est 0 modulo p. حيت المجموع ديال les zéros غيبقى 0. Alors هنا هادي هي هادي، donc خصني نزيد عليها واحد زائد a à la puissance p, donc 1 plus a à la puissance p plus هاد la somme k allant de 1 jusqu'à p moins 1 de CKP a à la puissance k est congru à 1 plus a à la puissance p modulo p. ضفت هنايا واحد زائد a à la puissance p وهنايا نفس الشيء. هادي اللي هنا c'est exactement هادي، هي exactement هادي اللي كتساوي a plus 1 à la puissance p اللي هي كتبقى ليا congru à a à la puissance p plus 1 modulo p. Et comme ça, je montre la deuxième question. Donc هنا باش ندوزو la question numéro Question numéro 3. خاصنا montrer que quel que soit A appartient à N étoile, A à la puissance P est congru à A modulo P. هذه on utilise récurrence. Donc pour A égale 1, le premier nombre اللي كاين في N étoile, c'est 1. Donc pour A égale 1, 1 à la puissance P, toujours congru à 1 modulo P. Donc c'est fait. هاد l'assertion est vraie. 2, fixe de A, soit A appartient à N étoile. Supposons que A à la puissance P est congru à A modulo P, et montrons que A à la puissance A plus 1 à la puissance P est congru à A plus 1 modulo P. C'est ça. Donc, supposé pour A, وكنحاولوا montrer pour A plus 1. Donc, A بحال N هنا، حنا كنا مولفين كنديرو N، donc A هي N حيت A كاينه في N étoile وكنديرو récurrence على A. D'abord, donc A plus 1 à la puissance P. D'après question 2, A plus 1 à la puissance P est congru à A à la puissance P plus 1 modulo P. هنا عندنا هادشي هذا. On a هاد العجب. Et d'après l'hypothèse de récurrence, A à la puissance P est congru à A modulo P. Donc, A à la puissance P plus 1 est congru à A plus 1 modulo P. Et A à la puissance P plus 1, c'est A plus 1 à la puissance P. D'où A plus 1 à la puissance P congru à A plus 1 modulo P. Et comme ça, كنكون بينت que quel que soit A appartient à N étoile, A à la puissance P congru à A modulo P. D'abord, il reste les conclusions. Donc, théorème de Fermat, on dit que si A PGCDP égale 1, alors A à la puissance P moins 1 est congru à 1 modulo P. Donc, 4, on suppose que, supposons que A PGCDP égale 1. Et on a que A à la puissance P est congru à A modulo P. Donc, P divise A à la puissance P moins A. Que P divise A fois A à la puissance P moins 1 moins 1. Je factorise par A. Donc, qui vous donne deux conditions. P divise A fois A à la puissance P moins 1 moins 1 et P PGCDA égale 1. D'après théorème de Gauss, je trouve que P divise P. PGCDA c'est 1, donc P divise A à la puissance P moins 1 moins 1. Il y a que A à la puissance P moins 1 est congru à 1 modulo P. Et je termine. Donc, si on a toujours, toujours que A à la puissance P est congru à 1 modulo P. Donc, il y a une condition, il suffit que P comme premier ou A يكون dans N étoile. حتى إلا كان كاع dans N غيكون A0 ماشي مشكل. واخا يكون كاع A في Z. Un entier relatif. حنا غنستنتجوها من بعد. Et باش نقولوا على ان a à la puissance p moins 1 congru à 1 modulo p، باش يكون هنا 1 وهنا نقصوا واحد من p، خاص يكون le PGCD ما بين a و p هو واحد، كتزاد واحد ال condition. Donc هادي toujours vraie، حتى هادي كتسمى théorème de Fermat. ولا خدينا ان a PCD b égale 1, donc a à la puissance p moins 1 est congru à 1 modulo p, et c'est ça. Merci.